Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. It's a sad Monday. We are out of the World Cup. But ke hayi elozixolisa masithi. Let's not worry guys. Only one team will win i-trophy. Bonke nje abanye bazawuphinda balandele emva kwethu. Nabo basendleleni. Lelozixolisa ke elo. Singakhali kakhulu badlalile bethina nabo nabafana andifuni ukungatsho nje kuzo zombini ezi games, le yayizolo nale ya last week badlalile kakhulu. Andinaso nje mna isikhalazo uba they gave their best kwezi games nje zombini. Igame nje endineskrokro kuyo ileya yokuqala le babeqale ngayo. Kwezi zimbini shema balwile mani izolo the whole 90 minutes bezama ufika amanzi angangeni endlini, bazama nge-last 2 minutes nje yokugqibela kwakhona kukorwayo nje igoli eliyi-1 elilisikhuphisileyo. Nabo sebeqala ukuthi bayarelaxa bebona uba ixesha liphelile kanti umonakalo uzakwenzeka. Hayi bethuna ayisenamsebenzi ke, kodwa ke igoli elinye alinamsebenzi benana. Awufane ucinga uba besikhutshwe mhlawumbi kuthiwa sibethwe ngo-5-0 into ezinjalo, kona ukuphuma siphumile, it doesn't matter uba sibethwe ngabani, kodwa noko 1-0 uyaginyeka noko. Kodwa ke I am proud bethuna nangegame that they played yesterday. Bashiye i-footprint bona, bashiye i-footprint engekhe i-eraswe kwiincwadi zobomi, bakhona kwiincwadi zobomi. Ewe kona sibuhlungu as a country uba bephumile, kodwa ke they gave their best. Bayidlalile yabo indima, baphuma ngesidima ngesithozelo, badlala umdlalo wabo omhle bethunana, omhle. Bazi-champions to my eyes. Thank you ku-team, thank you to the team ngomsebenzi wabo, basebenzile benana, siyababulela. I-supporters mani bethunana estadium ubuthi usojonga ufike kukho iijezi ezi-green and yellow, kukho iiflegi. Thank you to i-supporters bethunana nabantu ebebengalali bathi bephangela kuvukwe ngo-3 kubukela ibhola. Ngapho umntu ufuneke eye emsebenzini. Hayi abantu bayenzile shem into yabo. Ngalaa mini sasiwinile last week, that day sasiwinile apha elokishini kwakungxola nje iimoto kuzipipiza iiteksi bekhombisa ucelebrata uba nabo bayacelebrata. Iyathandwa bethunana into yebhola apha, intona sishota nje kancinci. Kodwa ke iSouth Africa ngokubona kwam ibekile ifoundation. Ngoku into efunekayo nje thina uba masibhilde ukusuka apha kule ndawo sikuyo ukubheka phambili, singabi saphinda siyeka. Umqeqeshi ke uHugo Broos uye wathetha nemidiya. Uthe xa ithetha nemidiya wathi u-proud ngabafana benana ngendlela nje abadlale ngayo. Uthi balwile and then ukulwa kwabo ubabonile bebenediscipline, bakhombisa idiscipline enkulu and then bakhombisa nokukhula uba bakhulile. Yina bethunana waqwela ngokuthi i-future ye-South Africa uyibona i-exceptionally bright. Ngekhe ndiwagxobhe ke coach la mazwi uwathethileyo, bendingubani mna for uwagxobha. Enkosi kakhulu Hugo Broos. Thank you tata, siyabulela tata. As I've said before, ifoundation bayibekile abafana, masibhildeni from kule foundation bayibekileyo siye phambili. Inkosi bethuna mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Sizawuba rayithi, akho nix, sizawuba rayithi. Siziyeke neekhomenti, iikhomenti ezisileyo, iikhomenti ezivuyayo, iikhomenti nje ezihlekayo ebezifuna bekudala ziyilindile le nto. Azinamsebenzi, akunani zirayithi nazo. Abanye bathi sawutsho si-enjoye i-World Cup ke ngoku baphumile aba. Hayi bethunana, enkosini guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe and join in the community. Ndinithanda nonke bethunana, ndiyabulela ngenkxaso yenu engummangaliso. Until next time, bye bye for now.